Rufa, italag kon ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayan ni Celine. Wan manang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayan ti anak ko, ading ko. Day talaang ti ipagpakaasikan ka. Silin, agaukan tamangantan. Ninanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige, sige. Agawa am nga rod, tani. Mabisina kon. Nanang ko! Ha? Apa yung ngatan? Silin? Silin, apa yan? Ninanang, auntie. Saanan nga gangangas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin silin. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagting na. Huwag niya nga rod. Talaga akas ta. Naadaan mo't nga rod itinadagsa na sakit. Awanan ti inak, auntie. Tipat-pat nga kunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapan tayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laang nga agigitan? Ada umununa, ada mo't maudi. Kasa na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiinam kanya. Iso, di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka ha. Diyak kaya ti sukir. Masapo la surutem amin apagayatak. Nawata? Uwan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Uwan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapol iti pagsayaatan. O sige, mapanakon. Anya ngay Rofa. Adda na sa pulam, agtrabaho iti club? Ay, awan pa'y nga Rudzelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may tidakil agatad, Ti dalat takayat. Siyak nga minin Anya! Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem nuti lang saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipili ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso pasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo Ha? Manungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti club wan. Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Ape akit kitaan na, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Napintas ka, Silin. Kan maya ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pa'y laeng. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin.
irekomenda ka iti gayem ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pagarup nga da napintas aka anak ka, Rofa. Sino pa'y kumati timmawidan na no saan asyak nga antina? Natayumat Agong langan kan agduman, Kasta mo tikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido kan nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kanto. Dahil iti ibadom, Silin. Ingkan agsukat ijay dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Halaki din. Mayroon kanto. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitan nga Alan. Ay, mayroon kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idi rabii. Adtoy, auntie. Oh, nakaadu ka Adami nandito Wen, auntie. Apay ngagsangit ka nga Jak kayatan nagtrabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijayn, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginrol kan iti koleyo. Basta jak kaya ti Jayan, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Ay, saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana balit, hapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyamanak iti panang itulod mo kanyak. Itulog ka naging gadita balayo. Ay, saan? Agungot nga antik. Istrikto nga min nga antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamag, maipapankin ka. Kaya't nakakanuwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal? Ha? Wen, auntie. Ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw ditoy. Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot ken kuana? Di ka madanagan. Tanasingpot da jay atao. Ngam, dita pa yung nayamam mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot. Kan managtulong. Ta inik kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, Silin. Di kagbabayin kanyak, Silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong kunam kanya. Tudua kami iti babaunan dito balay. Agsingsingpot ka, wen? Agadal kanto na imbag. Tano makaturpos ka, uray agawid kanto ni balayo. Wala, umay kan, ta itulod ka iti agbalin ang silid mo.
Kasla na singputmut ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay la ko mga rod na matuloy ko ti arapaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, adto yan ti bayad, tinla kumabag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kad, nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Addan sa sugar daddy, ah. Ay, ano, sugar daddy nga ipagbagamot. Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, ti bag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwen, Manong. Kat kumusta? Magusto ami ti pagadala na nag-enroll am. Medyo maikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta nagsingsingpit ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanyak. Kat di naktubtub nga rin iti kayat ko, okay? Uwen, Manong Jerry. Ala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na, tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglingling-et ka rin mo, saan? Ha? Ala, ingkag showerin, tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti silin no silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkadkad silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaap ko nga asawagan. Mala, mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka amana daw ije pagadalan niyo, wine. Uwen, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nangigaw, di pa nagsangit mo. Kan limtag na gitamatam. Awan day jay, Nana. Alala, jakon agdamag. Tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taam-amukaw ni Jerry. Anyat kayat yu asawan, Nana. Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpet kayo, Nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamjak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam amu nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaid na ka dito'y balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakis iti amok balasang ko? Saan laeng asika tinultulungan na? Adon tinsangsangput na dito'y balay na tinultulungan. Pagadalan na. Ken agbalin mo ang asawa na. Awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakan ko na daytoy kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dun na ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka nagawin. Na-traffic ak, Jerry. Jerry, Ulbud ka! pudno tibag pagak. Tay ko nam giti, ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Adda!
Manipod ita, di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Hapay ngay mawag ka, ha? Auntie, di na kaya taparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga eskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali a plano na kanya, kanti. Iso kayat nakatulungan. Ginundawayan na. Oh, ala, sana bali atabak na. San ka nga, grigat iti sidong na? Diyak kayatan dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, ah. Di mo aramidin ti di na kayat. Ay, apo, agsingsingput ka nga min, Celine. Adet, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawis ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone pulat tanda alaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yadayo nakiti da ito a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti day balay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawi ti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakbat nga ipasubo. Iso na saysayaan no diyak langan nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akasto ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaanan ti masakbayak. Diyos ko. Tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan. Kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis. Apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Taing kagkape. Oh, adto ti kwarta. Kagkape. Para bangunan. Kat agawid kang tumutan. Adto ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay tan alpasan ti jutik. Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan no damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapulak iti pagtrabahwak, sir. Ngapawan mo't amamok ditoy. No kayat mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan na timang kadwakan ko na. No kasdyang awana kay Jibalay. Patpatgek ni Lola. Taisutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Ha? Kinapod no na, nasaan tinapalabas ko? Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadalnak, aging ka nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kwa na. Kastagayam, sir. Anya, mayat ka ang mga sikaso ka ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Mapok. Nagsingpot ni Celine na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagiti dadruma. Nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na.
Hanggang ni Silain saan? Nasingpot sa balasang ni Silain. Kasta ka di Lola? Di nasayat no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni Silain agbalin nga asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga asawa, Lola. Kunak man, diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinay. Tadan kurso na da kaparakin kapok. Ni Silain. Agyamanak, tadinak pinarigat iti husto silin. Inaklon nak matlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ama ikari, Jude. Ngam, ayayatan kamat ngaminan. Agyamanak, ayatan ka silin. Ken awan terong bangay bayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulat ta. Agyamanak, Jude. Kunak no jakon makasara kitikaskan kakasingpat a lalaki. Kasanungay, agkasartan? Kayat ka nga kalaysa. Sikat ti makaamo. Kayat kumatan ti makikalaysakan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no italang ipasyar ka dito'y Jude. Amo mo ti makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kaya't makita dahi ti alugar. Maawatak dahi ta. Ala, dumsag ta nga rodan. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin! Si kakadidaytan ka, anakan? Uwan, auntie. Ape akas ta tila ngayo. Ay no, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha? Apay, auntie. Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Taputi din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan nabaybay up. Awan mo nga rod kwarta, pagagas ko. Ururayik lang nga ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Ay, kasya na ka ti Diyos, barok. Kailiw kunti ka, anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to iti kasasaadyo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken ka, kanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas, kanakan. Sorry, no, di mo natunoy, dagiti harapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yun dagi jay, auntie. Nayatlatan ni Apo Diyos, taure kas di tinaglablabasa. Inturong nakmat itinasaya at atao. Nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan akparaken ka, kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingpot a lalaki. Ta, karbang amat, balin ang naragsak, kanakan. Kat, ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected.
Enjoy the show and relax. Dayto ka di ti balayo, Mateo. Nagdakkel. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang daman gaya mo sa ngailim, ating ko. Aywan mano, iso ni Abi. Gayim ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayang kabsat mo agwapo, Mateo. Langaw ka mat gaya mating ha. Ay, sige ha, panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak namin impagarot. Adagayang kabsat mo agwapo. Ay, true. Ngam sorry kalaing yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Kadapay namnama. Anya? Aday ta ka man na Abi, friend. Tunggal kita ta. Ni manong ko ti kalayin mo saludsudan. Kinunakmat kin ka, busy. Iti ayan tinobya na jay-jay. Pakpakumusta akla ang mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isak ng munday tang arapaap mo. Tamasakit ang kalaang. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambut ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray tadakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Jerry? Kat siyempre mabalin ayang awan di kabsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy. Di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rudnubya na. Grabe ka man. Kat, ayan da nga rod itinobya na. Rimuardan, intulod ni manong ko tinobya na tada trabaho na. Adun tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama nga no, di mo ka ba ilang tagawid? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala, ngam di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Mat, di mo pagawid na abi. Ditoin balay amaturo. Madlaw ang nabartigan. Wan nga rod manong. Kastamat lang ko matibang akin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkagkad, friend. Narigatin. Natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinang ibaga at ito'y ka na maturong. Oh, thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka na. Ha? Ay na manong, di mo kumaikas-kaso ti ibagbaga ti layem ko. Naulawan. Sige, panawan kayo pa ha. Tapos ikaswag dagiti sa ngailik i Jerwar. Jerry. Abi? Apa yung ataka dito silat ko? Di mo ko na napagkadkadan na lang ang Jerry. Sana ka di anapintas, Ha? Please, Abi. Rumor ka dito silat ko. Di ka danang. Tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Ay, kunak tupay kayt. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasano nagsikog ka? Asino tama ti sikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan. Saan na bali ta kabaulak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana.
Uray kumaano inyam ammum kanyak ti amatisikog mo. Saan ang mabalin, nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarnang. Anya, akat apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kwa na. Saan yun a problema ang dayta, nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo. Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw na nga inawis ko. Mat, pasensya kan. Ngam madi nga mintirek na kita. Kaslag kakapsutak. Jak kabaalan ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Apay yun nga eh. Mapan ka nga rin dapat check up Wen, mapanak tong friend. Mano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pa ila ibagan o sino ta amatisikog mo, abi. Talaga ka ti adi mo kaya't nga ibagan o sino tinakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kaya't ma-stress ka. Naimbag ko mano saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Aywan, ada ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamu no babae wan no lalaki ti sikog ko. No kaya't mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, saan na pa siguro at tiyempo? Adan to siguro lata manong. Aganos kayong aguray. Awan na ding. Ne, adan sa akin dilakad mo Nakapalis ka man. Aywan manong, mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man to'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayem mo? Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Kahit aging gayta, di na pa ila imbaga no asino tinakasigugken kuwana. Di na kahit nga ibaga, ilimlimad na. Ha? Manuti tawan di anak nan? Agduantun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kitigayem mo Kasano ama amuam, kasan matan nga umay dito balay. Wan nga ron. Ala, panawan ka pa yung manong. Tani, aldawan. Idagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayem ko. Sa agdiretso iya opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ta ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay tasawak dayta. Ayayatak tasawak. Ngam no apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti daydi arabi. Oh. Umangan mat no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang nagunag ti pampanunutam. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimang patanak ko. Malahing ka mga nan, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang.
Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nantamangan numakariing tanak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di munto man masangot ti mga anan. Wala nang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak kaw. Sige nanang, sungbatak piit. Jerry, apeng mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro tanday baga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Amangan no pagimunan nakti asawam. Agsarak ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaid na. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw alikliklikan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umunag ka, itaman pa'y api masyar ka. Kinalaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon impakpaka mo ti umay ko. Tapos mo masurpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudin kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ka. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti amati ubing mo? Jaket ko mapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alan, friend, ibagamon ti agpaiso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpaiso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayta? Ada relasyon nyo iti kabsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod itin. Diyakon nagparparik na iti kapsat mo. Diyak kaya't ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kaya't amadadaal ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? No kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak matading ko. Well, ada na pasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga itan manong? Nupod na nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ha? Love? Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. Love? Agpalawagak. Kunak man no ayayatanak. Nga maapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan napasamak na ijay ka na... Inalilaw nak, Jerry! Janine! Mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa manong. Agpalawag ka kinkwana.
Itatanay sa laysay kunti si bubok kala napasamak. Sabay ko tamawatan. Kan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki tiday di babae, tiday di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love. Patyan na kuma. Kat, anya nga ti planom iti anak mo. No, kailangan ka. Suportarak dyan ako. Ay, sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, ang giyamanak, Janin. Jaklaim pagaro pa kasta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na. Adalat ta karbungan na kankwana. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag kung awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyamanak. Tapinat gamdikid daw kung hagkita ta. Cherry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Anak ta. Kunak ko ma. pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adu atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kini Janin. Kinapudno na, di na mabalintag sikog, tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta, amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kan kuana. Nasimpat na Janin. Maklon na ti may papan iti ubing. Kahit nakano makita. Pangasim, abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat, pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Kadyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod adda na pasamak iti nagbaitan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi ti napasamak iti nagbaitan ta. Kaputad dakit nga rodan nobyak idi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta idi. Umdasan ti anak ko nga adda kanyak. Kamaudyanan na. Nagsangot amatlaangan, abi. Sorry, Janin. No anyaman tinapasamak itinapalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasa isaya at kumano agtali na udlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti adda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kitirwar. Nga masapul nga aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janin. Saan mo napanunutan day ta, abi? Ta napakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Greg. Ay, tay boyfriend mo feeling guwapo? Hay! Naka-feeling da dyan nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae kan bading ken kuana. Surun kon? Nakiwin na suwasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti pudnong ugali na. Saan mo a-deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend.
Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat alalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, ken napintas ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak nuguraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan man ti anak mo, takailiw ko man ang makadwa. Ay, wen. Intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madama nga minti pa nang ipagnanay ti papeles para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na? Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni nanang. Sige. Awan paglanagam kinibalong. Ta saan mi abay-bayan, Abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, takanayunak to ti umawag iti anak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kastay lang arudan ti panagbiag tayo. Nga maaramid mo pa'y latag babae din, no? Pakawanan na ko mapulin. Aglo na ka nagbidutak. Hindi ka na kumamat iti maudi agundaway. Tapnay panagnagkukan ka tinapod no pa nagbalbaliw ko. Iti daytoy nga inaramid mo kanya. Panag ko nang nalakalaang ti mamakawan. Kasta ka di. Nasulisugak lang. Mga aglaang ti babae ang mamati iti kasta rason. Tapno amom. Uray anya ti aramidan ti babae amang sulisog kan ka. Nunanakam ka. Saan mo atutupan? Pakawanan nagbakit. Patyan na ko ma. Awanan ti komunikasyon may kini Hazel. Diyak ka mo anya ti aramidak nanang. Nagsakit ti naramid ni Dino kanya. Imparupan na asan amap-map na kanyak nga asawa na. Iso ang nagsapul iti sa bali. Nala, huston anak. Anya nga ron ngay, tao tayo laang ngagbidot. No para kanyak nga nang. Saan nga umdas arason dayta? Ha, Impaay ko amin. Insakripisyo amin. Ang kurang lata para kan ko ana. nala, di ka unay agladingit. Tapno di ka ma-stress, anak ko. Bakit? Sa dino ti papanam? Apay, saan ka kadya mapanpanog? Adda na patag apapanak. Kat no nagmalmalam ka na panakilabada. Aginanaka ko man. Saanan? Adda na patag apapanak ijaili. Bakit? Mabit lang! Bakit? Napanan. Di na ko ningkang ka no. Pangusarami ti kwarta, friend. Sapay nagdakal ti utangem. Pagpuunak ko maiti negosyo, Ilay. Nauma ako na makilablabada. Iso ang kayat ko tag negosyo. Anya ko maanegosyo, ha? Bakery ko, ma, friend. Uray ba sitla bakery? Ha? Please, friend. Kaasyan na ko, ma. Promise. Agbayad ak tumat laang. Kasta ngaming tilinyak. Ta nagtrabaho ak iti may sa bakery. Ay, alaman lang yan. Pautangan ka, tagayem ka, Pauline. Oh, agyaman na kilay. Oh, anya nga ti sangitam nga. Kaya't ko ngamin ayaw-awan tinaramit ti asawa. Babaan iti panagnegosyo. Tapno agbalinak abisi. Kat malipatak ti panangalilaw ti asawa kanya. Ay na, patib karam ti pakinakam mo. Ken, ipakitam iti asawam, akabailam day ta pagdaldalanam ita.
Naimbag man ta pinautangan na katigayim mo, anak ko. Una nang, nasingpot daya agayim ko. Naikita dakil agatad ti inutang mo. Amangan no magastos mo itawan ka suskan na. Saan nanang? Adda pa ka isang ratan dito ang kwarta. Awan bakery dito'y lugar tayo. Isong agi patakdirak iti bakery. Tababaan iti kaste nga aramidak. Mailiw-liwag ko ti panang loko kanyak ti asawa. Pangaasim dino. Di na kami kumapanawan iti agbalin nga anak ta. Hazel, awan panggap ko amang baybay akada kayo bilang laeng. Ang pampanunutot ni Pulin. No, kasano kung ipudnukon ko natin amin. Saan ko mabalin asinaan? Di ka mandanangan. Kasaritak ni Pulin. Ibagak lang kan ko na at isikog mo lang tinapatag kanya. Iti kasta, umanugot nga umayak dito eh. O sige, makamu ka dino. Nukas damat lama si kugaya man di babae. Agsina talaangan dino. Ah, Baybayan na kaming iti anak na. Kat saan kay matan ariribukan pa'y. Pulin. Di kagdanag. Adda ni nanang akatulungak ang mga sikaso iti anak ta. Nawayakan iti kayat mong aramidan. Da kayo iti anak tatipilyak, Pulin. Sanan. Taging ka ita. Nasakit pa'y laang tinaakam ko kan ka. Gapo iti inaramid mo. Madurmanak kan ka dino. Pakawanan ako, ma. Ikanak pa iti may sagundaway kung agbalbaliw. Saanan ko nakmat. Basta agsinatan. Den na amon jay babae. Ta saan kan apagan ano. Ay na, kasla ka ano laeng edi mangrugrugi kang agnegosyo anak ko. Ang amita, di makkalan tinagbasit a bakery ide. Ado pa yan ti customer mo. Una nanang. Ado a grocery ti supsuplayak iti tinapay. Ken nakabayadak pa yan iti utang ko kini Elay agayim ko. Ay ka nasaya at ano kasta. Wow! Nagadumot tanday ta kwarta, nanang. Una nako. Manipod ita. Magatang tay amin na nakayat tayo. Kan pa-renovate tayo ti balay tayo. Wow! Nagmayat-mat din, nanang. Una nako. Narangayan ti panagbiag tayo. Dito'y kabinet ti pangikakadag ito a kwartawan. Di mo ibagbaga iti sabali nga adda kwarta dito'y, ha? Da kayo laang kinilolam ti makaammo nga adda kwarta dito'y. Anak ko, nasaysaya at siguro no ibang kumti kwartam. Ay nananang saanan. Kat no adun ti maluglugi abang ko ita. Nalakaya ti malugi. Anya, May mayat dito'y balay apakaidulinan ti kwartak. Nataltalgad ngam ijay bangko. Pulain, pudno aya tinadamag ko a pinagsasawam ni bakit saring idi na minsan nga aldaw. Wala nang. Nasabat ko idi na minsan nga aldaw. Takas ano, dumaw-dawat iti barato, tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Gapula iti dayta pinagsasawamon. Kasjay ti rumbang kankwana. Lakaman na mati impalakam na idi agab-abang kami pay laang iti balayda. Idi saan pay anauram di ipapaabang da di tabalayda. Ha, Sa ita, kunamlan asino a dumaw-dawat iti barato, tanapintas ka nun ti panagbiag ko. Asino kumaday di abakat tapno ikak? Ha? Itatagrigrigatan, kasla asinon akasingpatan kanya? Ha? Bagan anok ngay nga ikantikas niya eh. Pulos mat ah. Kasano itandino? Awan kwartata. Anya nga'y taramatan ta intun sumaruno a check up ni baby. Awan mo't amok kapagutangan. Ngamin, dandanin na utang amin na nagagayam ko. Anya nga tanong mapanta iti ayan ni Pulin. Agkid daw ta iti tulong ken kuana.
Total, baknangan. Ha? Panagkunam, tulungan na tangata. Padasak ti mapana. Barang makasaritak iti nasayat. Anya? Umutang kayo iti kwarta nga aramatan nyo iti ospital? Uwan pulin. Awan nga minan ti sabali ang masitgan mi. Kinaimbagkan ka. Tanapintasan ti panagbiag mo. Intuturod ka ti may. Barang nga da mautang ko kan ka. Ladingitat, ngam awan maitad ko a kwarta. Dino, ladingitat nga iba ka. Ngam nasaysaya at siguro nagwin naswastan. Apay, Hazel. Kaya't kunti mga barwanan. Aga brodak kat ibatik ti anak ta kadag iti dadakkel ko. Anya? Agsublikan ka ni bakit mo. Tapat siya kakayat nakapayday jay. Nasakit man, ngam masapul nga aramidan ta ti kastoy. Tadyak kaya ti agbasol iti agnanayon, Dino. Hazel. Mga barwanan ta kumahan. Itato sininaan na kanji babae. Kundi sobre ka kanya. Naglalaing amon. No di nakmahawata. Okay lang. Awanan nyaman na kanyak. Ti para kanyak lang. Kaya't ko kumaamaurnos ti amin kadata. Nang rona kat ada anak ta. Saanan ang masapon? Itatadon kwarta. Saan ka kundi sobre kanya? Di ka agsawi ti kasta pulin. Ta idi awan pa'y kwartam. Kaya't ko nga urnuson ti amin kadata. Ngam di nak inawat. Ladingitak, Dino. Ngam di kan pagan ano. Ha? Agabrod ka kunam, tatang? Wan anak. Para kan ka ti panagabrod ko. Kaya't agsingsingpet ka, wan? Wan, tatang? Kaya't noon nyaman tinararamid ko iti kalabas. Pakawanan na kanak ko. Wan, tatang? Saan ka akagura? Agyaman na kanak. Ipatpatag ka unay. Ipatpatag ka mo, tatang? Pulain, aday bagak. Katsapay kumatasaan mo asintiran da ito. Anya day tananang. Madlaw ko ngamin ang manipod at dan kwartam. Namimpinsan mutten ang nagbaliw ti ugalim. Agbalbalin ka pa yan abastos kadag iti babak kita masabsabat mo iti ruwar. Anya ko maita. Adayamot perpekto at taon, nanang. Tanangam ti panagsasauom. Madintikas ta nga aramid mo. Adun ti mapaspasakitam. Gapoy ti panagsasaom. Ay nananang awan bibiyang ti asino man kanya. Aramidak ti kay kayat ko. Tabiyag ko daytoy. Ha? Nanang, apay day ta imatyo abag. Papanan nyo. Ay, agawid ako ni probinsya. Ha? Panagkunak, awan serbik nga ina. Gaputasan kamot na nakabailan nga isuro iti nasayaat. Nanang, kasano kami iti anak ko nung pumanaw kayo? Mga lakay ti babaunan niyo Sana balay takabailam mo't abayadan ida. Anya? Agsagana ka anak, tagbakasyon ka. Ha? Pagbakasyonan tayo, nanang? Iti lugar ti gayam ko. At the resort na, kit iso ti papananta. O sige, nanang, kayat ko. Isarata pa'y laang ti bakery. Tadyak mabantayan dagiti trabahador ko. Ang mga nagkupit da. Iso anasaysaya at no isarak pa'y laang. Sige, kayat ko ti aglangoy. Dayjayan ti anak ko. Again, enjoy nga aglanglangoy iti pool. Napintasan ti biyag mi nga agin. Magatang mi ti amin akayat mi akanan. Kawas kanda dumapay. Makapan kami pa yan iti sa dinuman akayat mi apapanan. Iti sumaruno, lugan ti gatangan. Lugan laangan ti kurang kada kami iti anak ko.
Napigsa ti negosyo. Taimma doon dagiti supsuplayan mi iti tinapay. Napapintas ko matan ti balay mi. Iso ati urnong ko akwartay ti balay. Kat igatang kunto iti lugan mi. Nimot na nail si aka aruba mi ti umaw-aw. Apay nga ta. Sungbatak man. Hello? Ay na, pulain balasang kao. Sa dino ti ayan yaw. Nauram ti balayaw. Kastabatan ti bakery yaw. Anya, Diyos ko, mangayab kayo kumay ti bumbero, nana. Wag nangayab kamain. Ngam nagpaspasa nagkayam kam ti apaoy. Awanan, di mapong ti balayaw, pulain. Saan? Kasanon ti nagrigregatan? Nanang, awanan ti balay tayo. Awanan ti urnong ta, anak ko. Awanan ti balay ta. Kan ti bakery. Awanan ti pagtatautan ti kwartata. Awan na pulos ti nabati. Pag nangadan tayo ngayon, Kapilitan nga agawit ta ni Jay probinsya. Tawanin na pulos kwartata, anak ko. Nala, ang nagkayon dito'y balay. Nulakit di, tamaanusan nyo ti panagbiag dito'y probinsya. Nala, husto, hindi ka nagsangit, anak ko. Patya ka makabangon kayon tumanan. Nadadawala namin pinsan na gitara pa po iti nanan. Anak ko, Kasanon ti masakbayan ti anak ko. Kasanon ti panagadal na. pasensya kan anak. Masaukla ang da ito'y Saan apa nagsidir? Ngam kayat ko lang ipalagi tinararamid mo iti kalabas. Ti pa nagbalin mo anatangeg iti padam a tao. Gapo iti itudurasan ti biyag mo. Kila at ang imato ti purwang. Kat kasta unay apa nangidaon mo kadagiti awanan. Wanan, napanunot ko na ito. Kat naamiris ko abidot, dagiti nararamid ko. Pagpapaboyak dagiti nanan. Ala, pagyamanak ta na amiris mo dayta. Kat sapay kuma, tanubumak ng kantumanan. Di mon ulitan ti inaramid mo iti kalabas. Tasaan anasaya at tikas jay. Wanan, saanin ang maulit. Kat pakawanan da kuma. Naimbag nga oras mo, Pauline. Simangpat kan manipod abroad. Sige, sumra ka. Talaga, Jack, impaka mo ti sasangpat ko. Takayat ka sorpresahan iti anak ta. Pasensya kan. Nagdungrita. Kagap-gapok ngamin iti uma. Napanak nagmulay ti kamote kan aba. Kastaya? Masapol ngagmulaak. Tapno addapitan mi akanan mi dino. Ngamin, awanan ti negosyo. Wen, nadamag ko na ita, Pauline. Di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak ta. Ipaay ko ti kasapulan na iti panagadal na. Agyaman dino. Kahit namabalin. Urnusan ta kumati amin kadata. Ulitek tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panagbasol ko idikan ka. Ngam, nailaw anak lang. Kanadan pamilya ni Hazel. Ngamang mangtedaklat iti suporta iti anak ko kankwana. Dino. Data na ituding para iti tunggal maysa. Gapo ta nagkasarta. Kanadamot anak ta. Kanayayatan ka pa'y lang aging gaita. Iso nga urnusan ta kumanti amin kadata, Pauline. Pakawanan ako, mama, dino. Ngamin, pinagturay ko ti pride ko.
Kanyimato ti purwak, idinaadda anak iti ado a kwarta. Pagawanan ako. Ala, lipatan tan tinapalabas. Ta mga baruanan tamanan, Pauline. Ipagpagaputa iti kakaiso ng anak ta. Wandino, ket kayat ko amamon. Ngay ayatan kalata nga aging gaita. Ay ayatan kamat, Pauline.